So what time are you going to? Are we going to have class tomorrow? If you're going there to Pattaya? I think yes, Guru Maharaj, we can still continue. In the evening, I can do the translation in the evening, I think. What, you stay at Dharma's house? Yes. Okay, so, all right. Okay, Omagyanna Timarandasya Gyananjana Shalakaya Chaksurunmilitanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Vanchakalpa Tarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Bhavan Ebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadha Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we're reading the Krishna book and we're on chapter number 58, which is entitled 5 Queens Married by Lord Krishna. เราอ่านจากหนังสือพระกฤษณะนะคะชื่อบทที่58ชื่อบทว่าคริชนาสมรสกับราชินี5 องค์ So the chapter began describing how Lord Krishna had gone to Hastinapur. Oh no, he'd gone to Indraprastha to spend time with the Pandavas. แล้วก็ตรงนี้เนี่ยได้อธิบายเกี่ยวกับว่าคริชนาเนี่ยได้ทรงไปที่อินทรประตาเพื่อที่จะใช้เวลากับพวกพันดาวะ Now before that, people thought the Pandavas had all been killed, they'd all burned in the fire when the house of Lat was set on fire. So people died and they thought the Pandavas were killed in that fire. เพราะว่ามีข่าวออกมาว่าพันดาวะเนี่ยโดนฆ่าตายในบ้านที่มีเชิงไหม้แล้วก็เลยคิดว่าพวกพันดาวะเนี่ยตายไปแล้วในตอนนั้น But actually the Pandavas were safe. They managed to escape and they were in hiding up until the time when Arjuna won the contest and he won the hand of Draupadi in the archery contest. แล้วก็แต่ว่าความจริงเนี่ยพวกพันดาวะเนี่ยก็เหมือนทำการหลบซ่อนแล้วพอพวกพันดาวะเขาหลบหนีไปจากสถานการณ์นี้ได้เนี่ยเขาก็ไปร่วมพิธีการหาคู่สมรสของดูปฏิ Yeah, so the Pandavas had all recently married Draupadi and Lord Krishna came there to Indraprastha and he met them all and he met Draupadi for the first time. แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ท่านเนี่ยได้ไปที่งานพิธีสมรสนั้นแล้วก็ทำให้ได้เจอกับดรปฏิแล้วก็ได้เข้าพิธีสมรสกับดรปฏิ Draupadi, the feminine form of the name Krishna is Krishna with the long A on the end, so that's the name. That's also a name of Draupadi. แล้วก็ดรปฏิเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งก็คือชื่อว่ากฤษณาแบบนาแบบยาวๆอะไรนั่นอันนั้นน่ะคือเป็นชื่อหนึ่งของดรปฏิ And Arjuna, he is also sometimes called Krishna because he's very devoted to Lord Krishna, so he's often also called as Krishna. แล้วก็เขาเนี่ยอร์จุนะเนี่ยก็มีความสามารถแล้วก็เป็นสาวกที่ดีของกฤษณามากๆเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบางครั้งเนี่ยก็จะมีการเรียกเขาว่ากฤษณาเหมือนกัน And we see devotees also, our devotees, we're often also, people will call us the Krishnas.
สาวกเนี่ยก็เรียกว่า Krishna All right, so Lord Krishna had met with the Pandavas and Draupadi, and then he met also with Kunti, and Kunti was remembering all the difficulties which they had and how Krishna had helped them through all their difficulties. แล้วก็ได้เจอกับคุณทีและคุณทีก็ได้ระลึกถึงกับสิ่งที่กฤษณะเนี่ยได้ช่วยไว้กับความยากลำบากต่างๆในชีวิตจนพวกเขาเนี่ยผ่านพ้นสิ่งนั้นมาได้ So Lord Krishna went with Arjuna one day. Arjuna went into the forest to go hunting. อร์จุนามีครั้งหนึ่งเนี่ยกฤษณะเนี่ยก็ไปล่าสัตว์กับอร์จุนา So there are three reasons why why the devotee would go hunting. แล้วก็มีสามสาเหตุว่าทำไมสาวกจึงไปล่าสัตว์ One reason is that he has to practice killing because he's a Kshatriya. So he has to be able to kill without being afraid. อีกหนึ่งในสาเหตุนั้นก็คือเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นกษัตริยาก็ต้องฝึกทักษะในการต่อสู้แล้วก็ต้องไม่กลัวเวลาจะต้องทำการต่อสู้ And another reason is that there are many wild animals in the forest, and they can make a lot of danger for the human beings, and they can disturb the situation for the people around the forest. แล้วก็อันที่สองเนี่ยก็คือช่วยให้แบบว่าความอันตรายในป่าเนี่ยลดลงเพราะว่าสัตว์ดุร้ายหรือสัตว์อันตรายพวกนี้เนี่ยมันจะให้ความเดือดร้อนกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ And the third reason why the Kshatriya will go for hunting is because they will get the wild animals, they will send them back to the palace and they will use them in a big sacrifice. When they do animal sacrifices, they will use a dead animal and they'll bring it back to life in a new body. แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเขาจะสัตว์ที่เขาสังหารไปในป่านี้เนี่ยเขาจะเอากลับไปที่ราชวังแล้วก็จะทำพิธีบูชาไฟเนี่ยเพื่อให้สัตว์นั้นเนี่ยได้มีชีวิตใหม่ So those are the three reasons why Arjuna would go hunting. เนี่ยเป็นสามสาเหตุว่าทำไมเราจะได้ไปล่าสัตว์ So Lord Krishna went with him because Lord Krishna wants to see to make sure Arjuna is good in fighting. กฤษณะเนี่ยไปกับเขาเพราะว่าอร์จุนเนี่ยมีความชำนาญในการต่อสู้ So it's also mentioned that when they went for hunting, that Arjuna went with he took with him his Gandiva bow, and he took with him his two inexhaustible quivers of arrows, and he went on his very special chariot, which had been given. What? แล้วก็ได้บอกไว้ว่าอร์จุนเนี่ยก็การไปเนี่ยก็ไปกับราชรถชนิดพิเศษ So what happened was Lord Krishna had arranged to burn the Gandhava forest as an offering to the god of fire, Agni. แล้วก็เขาก็ได้ถือสิ่งที่เขาทำก็คือเผาป่ากันดารวาเพื่อที่จะถวายให้กับท่านอักนี It said the fire god Agni had some indigestion, and so by eating the forest fire, then there were many herbs in the forest fire, and that could help his indigestion. แล้วก็เพราะว่าท่านมีปัญหามีปัญหาทางร่างกายนิดหน่อยแล้วก็ถ้าจากการที่ท่านช่วยตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้พลังของท่านเนี่ยดี
And so the fire god was so pleased with Arjuna that he gave him presents. He gave him this indestructible chariot, and he gave him the Gandiva bow. แต่ว่าท่านก็แบบดีใจมากๆเลยได้มอบราชรถชนิดพิเศษนี้ให้แล้วก็คันธนูชนิดพิเศษนี้ให้ And remember, it was the fire god Agni who gave Krishna, Lord Krishna, the Sudarshan chakra. จำได้ไหมว่าท่านเทพเจ้าแห่งไฟเนี่ยท่านเป็นองค์เดียวกันที่ให้กงจักรสุดาชันเนี่ยกับ Krishna. So the fire god Agni did a lot of service for Arjuna and for Lord Krishna. เพราะฉะนั้นท่านอักนีเดฟนะท่านแบบว่าได้ทำการรับใช้อย่างมากทั้งกับ Arjuna และก็ Krishna. So Arjuna went hunting in the forest and he killed many wild animals like tigers and rhinoceros. And he got hungry, he got tired after a while, so he went to the Yamuna to drink some water. หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ได้ทำการต่อสู้ไปล่าสัตว์ไปเยอะเนี่ยก็รู้สึกเหนื่อยแล้วก็เลยไปที่แม่น้ำยมุนาไปดื่มน้ำ And when they went to drink water, they saw there was a very beautiful young girl there. แต่ตอนที่ไปดื่มน้ำเนี่ยก็เห็นผู้หญิงสวยคนหนึ่ง So Lord Krishna told Arjuna, go and ask this young lady, who is she? What's she doing here? แล้วกฤษณะก็บอกอร์จุนไปถามผู้หญิงสาวคนนี้ว่าเขาทำอะไรอยู่ที่นี่ And the young girl said to Arjuna that I am the daughter of the sun god, and my father has built me a house in the Yamuna, and I'm waiting here for Lord Vishnu because I want to marry Lord Vishnu. I want to take him as my husband. I don't want any other husband. บอกว่าฉันเนี่ยอยู่ที่นี่แล้วฉันเนี่ยเป็นบุตรสาวของบิดาเช่นนี้แล้วบอกว่าฉันเนี่ยอยากมีความประสงค์ที่อยากจะเข้าพิธีสมรสกับพระวิษณุอาจารย์เขาเนี่ยเป็นชายเดียวที่ข้าเนี่ยรอคอยอยู่ So she was a really intelligent young woman. She knew that the best husband is Lord Vishnu. And so she wanted to only take him for a husband. She didn't want any other man. นางเนี่ยมีปัญญามากแล้วก็รู้ดีว่าพระวิษณุเนี่ยจะเป็นสามีที่ดีที่สุดได้แล้วนางก็เลยมีความปรารถนาจะอยากได้ท่านเป็นสามีของตน So when Lord Krishna heard this, that she was waiting, then Lord Krishna brought her and took her on his chariot and took her back with him. And eventually he went back to Dwarka and he got married to Kalindi. Her name was Kalindi, and they got married in Dwarka. แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เชิญไปหลังจากนั้นก็ได้เข้าพิธีแต่งงานกับกฤษณะจริงๆแล้วก็เขาเนี่ยชื่อกาลินดีแล้วหลังจากนั้นก็เดินทางไปที่เมืองด้วยกัน So that was one queen, and then Lord Krishna. Then there were these two brothers. They were rulers of Avanti. These two brothers were rulers of Avanti, but they were friends of Duryodhana. They were supporters of the Kurus. They didn't support the Pandavas. And they had a very beautiful sister. The sister of the two rulers, there was the sister named Mitravinda who was supposed to get married. หลังจากนั้นเนี่ยก็มีอีกคนหนึ่งที่ชื่ออวันตีแล้วก็มีลูกชื่อมิตรวินดาAvanti 呢有2个统治者ก็อยู่ในเวลาที่จะสมควรที่จะเข้าพิธีสมรสเหมือนกัน So this Mitravinda, she'd been told by her two brothers, don't marry Krishna. และมิตรวินดาเนี่ยได้ถูกพี่ชายสั่งสอนมาว่าอย่าแต่งงานกับกฤษณะ Because they didn't like Krishna, because Krishna was he's of course the friend of the Pandavas, and the Pandavas were the enemies of Duryodhana.
So they told their sister, don't marry Krishna. But she wanted to marry Krishna. แล้วก็เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเพื่อนกับดุรโยดนและดุรโยดนคือไม่ชอบฝั่งพันดวาซึ่งพันดวากับกฤษณะเนี่ยเป็นฝั่งเดียวกันแล้วก็เลยเขาก็เลยแบบว่าเป็นน้องสาวของฝั่งโน้นแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยนางเนี่ยอยากจะแต่งงานกับกฤษณะ And so Krishna came there when she was having her Swayamvar, and Krishna came and he just kidnapped her, he just took her away. She was happy to go with Krishna. แล้วนางก็มีความสุขแล้วสุดท้ายกฤษณะเขาก็ได้แต่งงานกับกฤษณะจริงแล้วกฤษณะก็นางก็มีความสุขมากที่ได้แบบว่าเข้าร่วมเพศนี้กับกฤษณะ And now we're hearing about how Krishna came to this kingdom of Koshala, where King Nagnajit has a very nice daughter. ตอนนี้เราก็กำลังจะฟังเกี่ยวกับกษัตริย์นักนจิตที่มีลูกสาว就是他们俩来了，但可以 วันนี้ Archana, you're going to have to mute everybody. เอคือมาHare Krishna. Hare Krishna Mataji, I think you are out of the translation room, so I will add you again one more time. Yeah, I don't know how to set it because my computer there's something wrong with my computer. I now use my cell phone. Really? Okay, let me add you one more time and see, okay? Okay. Okay, I will unmute everyone and then Guru Maharaj, I think you have to unmute yourself also. Okay. Okay. Okay, good. And also, okay. Uh-huh. Okay, good. So King Nagnajit had a daughter. Her name was Nagnajiti, but she also had another name, Satya. เพราะฉะนั้นนักนาจิตเนี่ยเขามีลูกสาวชื่อว่านักนาจิติแต่ว่าเขาก็มีอีกชื่อหนึ่งว่าสัตย So he wanted to get a good husband for his daughter, so he arranged a contest that if somebody wanted to marry his daughter, they had to tie up these 7 bulls. แต่ก็มีข้อแม้อยู่ว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะเข้าพิธีสมรสกับธิดาสาวของท่านเนี่ยก็ต้องมีการแบบว่าทำการต่อสู้กับกระบือก่อน6 ตัว So these bulls were very fierce and they had very sharp horns. 7 ตัวแล้วก็พวกกระบือนี้เนี่ยน่ากลัวมากเพราะว่าเขาเนี่ยมีความแข็งแกร่งตัวใหญ่มาก And they hated the smell of people whenever people would come near them, especially the Kshatriyas. They would go really angry and they would really attack them. แล้วก็กระบือนี่เนี่ยคือสิ่งที่เขาไม่ชอบเลยคือเขาไม่ชอบกลิ่นของมนุษย์เลยเวลาถ้าเกิดเขาได้กลิ่นนี้เนี่ยเขาจะเข้าไปแล้วก็ไปทำร้าย So the father of Satya had arranged this contest just so that Lord Krishna could be the husband of his daughter. แล้วสัตยาเนี่ยคือเพราะว่าอยากจะได้แบบว่าคริชนาอยากจะให้คริชนาเนี่ยเป็นมาแต่งงานกับลูกสาว He knew that only Krishna could do this. ก็ทราบว่าแค่คริชนาเท่านั้นที่ทำสิ่งนี้ได้ All right. So the king was actually very nice and he was very respectful to Lord Krishna, and he wanted Krishna to marry his daughter. แล้วกษัตริย์เนี่ยดีมากๆแล้วก็รู้ Hare Krishna, Archana. Hare Krishna. Archana.
Hare Krishna. Wow, Krishna. Recording in progress. Okay, you're back. Hare Krishna, Archana. Hare Krishna คุณมาช Yeah, we're back. Okay. So the king was a very nice man, and he wanted his daughter to marry Krishna. กษัตริย์เนี่ยเป็นคนที่ดีมากแล้วก็มีความประสงค์ที่อยากจะให้ลูกสาวเนี่ยแต่งงานกับ Krishna So we'll read from the Krishna book now. So it said Krishna is the super soul of all living creatures. So he could understand the mind of Satya. Krishna เป็นอภิวิญญาณของมวลชีวิตดังนั้นทรงเข้าใจจิตใจของสัตยา Satya is the daughter of the king, and she wants to marry Krishna. สัตยาเนี่ยเป็นลูกสาวของกษัตริย์และนางก็อยากจะแต่งงานกับ Krishna And Krishna was also very pleased with the worship of her father, the king. แล้วก็ Krishna เนี่ยก็ทรงพึงพอพระทัยกับการบูชาของกษัตริย์มาก When Krishna came there, the king gave Lord Krishna a sitting place, and he arranged for all food to be brought there, and he gave him a residence, everything he needed. ๆแล้วพอ Krishna มาที่นั่นเนี่ยกษัตริย์นี้เนี่ยก็ได้ทำการต้อนรับอย่างดี โดยการให้ที่นั่งอย่างดีและให้ถวายสิ่งของที่มีความจำเป็นเนี่ยทั้งหมดให้ So Krishna could understand that the girl and her father were both eager to have the marriage and to be connected to Krishna. แล้วสุดท้าย Krishna ก็เข้าใจว่าความจริงทั้งลูกสาวแล้วก็ทั้งคุณพ่อเนี่ยก็อยากจะให้Krishna เนี่ยแต่งงานกับลูกสาว So Krishna smiled at the king, and then he said to him, Krishna said to the king, he said, you know very well that anyone in the princely order who is regular in his position will never ask anything from anyone. พระองค์ยินดีมากกับการบูชาของกษัตริย์ที่ถวายที่นั่งให้แล้วก็ท่านก็บอกว่ากษัตริย์เจนันดาที่รักท่านทราบดีว่าผู้ใดที่มีฐานะในราชวงศ์กษัตริย์ไม่ว่าจะสูงเพียงใดจะไม่ขอสิ่งใดจากผู้ใด Kshatriya kings, they have that rule, they cannot ask, they cannot beg from anyone. เพราะกษัตริย์เนี่ยจะมีกฎอยู่ว่าคือเขาจะไม่สามารถขออะไรจากใครได้ One time Bhima was going to get some lotus flowers, and he got stopped by some Gandharva, and they said, you have to get permission to take these flowers. But Bhima said, I'm a Kshatriya, I don't take permission from anybody. มีครั้งหนึ่งเนี่ยบีม้าเนี่ยกำลังก็เดินทางผ่านจากที่หนึ่งจากเหมือนกับไปบนเขตเหมือนออกนอกเขตแล้วเสร็จนี้ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเธอจะขอเนี่ยเธอจะต้องขออนุญาตคนซะก่อนแต่นี้บีม้าจะบอกว่าข้าเป็นกษัตริย์ข้าจะไม่ขอนิดใคร So the same way Krishna, he cannot just simply ask the girl's father that I want your daughter. He can't do that. เพราะฉะนั้นเหมือนกันกับ Krishna ก็ไม่สามารถที่จะไปบอกกับคุณพ่อได้ว่าข้าเนี่ยต้องการลูกของท่าน So Krishna says, if a Kshatriya king has been he said it's forbidden in the Vedas for a Kshatriya king to ever beg from people. บอกว่าผู้กษัตริย์ขอจากการที่กษัตริย์ขอจากผู้อื่นเนี่ยผู้ทรงคุณวุฒิที่ปฏิบัติตามคัมภีร์พระเวท
มีเจตนาห้ามไว้หากกษัตริย์ทำผิดกฎ And if a Kshatriya doesn't follow this regulation, this rule, then he's condemned. แล้วถ้าเกิดว่ากษัตริย์เนี่ยไม่ยอมทำตามนี้ทำผิดพลาดเนี่ยเขาผู้นี้นะก็จะถูกประณาม But then Krishna says, despite this, even though it says like that in the scriptures, he said, Krishna said, I am asking you for the hand of your beautiful daughter. I want to marry her. ถึงแม้สิ่งนี้เนี่ยได้บอกไว้ในพระเวทเนี่ยแต่ว่าข้าเนี่ยก็ยังมีข้าก็อยากจะบอกความประสงค์ของข้าว่าข้าเนี่ยอยากจะเข้าพิธีสมรสกับลูกสาวของท่าน And Krishna said that I want to show my appreciation for the nice reception which you've given me when I've come here to your palace. แล้วว่าข้าอยากจะแสดงความขอบคุณที่ท่านในอุตส่าห์ต้อนรับข้าอย่างดีในการเดินทางมาที่มาเยี่ยมเยียนราชวงศ์ของท่าน And Krishna said to the king that you should also know that in our family tradition there's no case for offering anything in exchange for accepting your daughter. แล้วบอกว่าท่านก็ควรรู้ด้วยว่าตามหลักแล้วนะของเรามันก็ไม่มีวัฒนธรรมอันไหนที่ได้บอกไว้ว่าท่านจะต้องมีการแลกเปลี่ยนอะไรกับลูกสาวของท่าน We cannot pay any price you may ask for your daughter. ว่าเราไม่สามารถจ่ายเป็นมูลค่าใดๆที่ท่านอาจจะเรียกร้องในการจัดส่งลูกสาวของท่าน So Krishna was telling the king that the hand of his daughter Satya, that he would take the hand of his daughter without meeting any of the conditions of defeating the 7 bulls. บอกว่าซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าก็คือเพื่อที่จะแต่กฤษณะก็ทรงมีความปรารถนาที่จะอยากจะตอบสนองกับเงื่อนไขที่มีอยู่ก็คือจะต้องเอาชนะกระบือถึง7 ตัวด้วยกัน So Krishna was telling the king, that I don't want this condition. You put this condition, I have to do this. He said, I don't want to do that. กฤษณะก็บอกว่าข้าเนี่ยไม่อยากจะทำท่านมีเงื่อนไขนี้มาแต่ว่าข้าไม่อยากจะทำ So after Krishna said like that, then the king replies to Krishna. He said, you are the reservoir of all pleasure, all opulences, and all qualities. แต่หลังจากนั้นเนี่ยกษัตริย์เนี่ยก็ตอบกับกฤษณะไปว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นแหล่งกำเนิดของความสุขและความมั่งคั่งทั้งหลาย And the goddess of fortune, Lakshmi, always lives on your chest. ก็บอกว่าเทพธิดาแห่งโชคลาภลักษมีเนี่ยประทับอยู่ที่พระอุราของพระองค์เสมอ So I know you're the best husband for my daughter. แล้วก็รู้ว่าพระองค์เนี่ยทรงจะเป็นสามีที่ดีที่สุดสำหรับลูกสาวของข้า And the king said, both my daughter and we've always prayed that you would come and marry her. แล้วก็ทั้งคู่ทั้งข้าแล้วก็ลูกสาวของข้าเนี่ยก็มีความก็ขอพรอยู่เสมอเลยว่าขอให้ท่านมาแล้วก็แต่งงานกับเขา And you're the chief of the Yadu dynasty. แล้วก็ท่านเนี่ยก็ทรงเป็นผู้นำของราชวงศ์ยดูด้วย And from the very beginning, I made a vow to marry my daughter to a suitable person who can come out victorious in the test which I have made. แล้วก็ตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยข้าก็ได้สร้างกฎขึ้นมาแล้วว่าข้าจะให้ลูกสาวของข้าเนี่ยกับบุคคลที่มีคุณสมบัตินั้นก็คือบุคคลที่สามารถชนะ
การต่อสู้กับพวกกับกระบือได้ And the king said, I have made this test just to understand the power and the position of the man who's going to marry my daughter. ข้าเนี่ยทำเงื่อนไขนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเข้าใจถึงพลังอำนาจของผู้ชายที่จะแต่งงานกับสามีแต่งงานกับลูกสาวของข้า So the king said, I know you're Lord Krishna and you're the chief. You're the best of all heroes. ข้าทราบดีว่าท่านเนี่ยทรงเป็นองค์พระกฤษณาและพระองค์เนี่ยทรงเป็นบัมพบุรุษตัวจริง So I'm sure that you can bring these 7 bulls under control without any difficulty. ทรงเป็นวีรบุรุษตัวจริงและข้าก็ทราบดีว่ามันไม่การที่ท่านจะต้องปรับกระบือ7 ตัวเนี่ยมันไม่ใช่งานยากสำหรับพระองค์เลย Up till now, no other prince could do it. No other prince could conquer any of the bulls. ถึงตอนนี้เนี่ยไม่มีกษัตริย์องค์ไหนเลยที่สามารถเอาชนะกระบือได้ And some of many of the people who tried to conquer the bulls, they had their limbs broken by the bulls. แล้วก็หลายคนก็แบบพยายามต่อสู้หรือพยายามที่จะเอาชนะกระบือแต่ว่าสุดท้ายโดนปราบไปซะเอง So then the king says to Krishna, he said, if you can please conquer the bulls and bring them under control, then you can be the husband of my daughter. แต่กษัตริย์ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะพวกกระบือนี้ได้7 ตัวเนี่ยท่านก็สามารถได้ลูกสาวของข้าเนี่ยไปครองอย่างง่ายดาย So when Krishna heard the king speak like that, Krishna could understand that the king did not want to break his vow. แล้วพอ Krishna ได้ยินกษัตริย์พูดเช่นนั้นเนี่ย Krishna ก็เข้าใจว่ากษัตริย์เนี่ยไม่อยากจะผิดคำพูด So Krishna decided that he would fulfill the desire of the king. เพราะฉะนั้นKrishna เนี่ยก็เลยจะต้องยอมทำสิ่งที่ตามที่กษัตริย์เนี่ยทรงปรารถนา So he tightened its belt and he prepared to fight the bulls. And he immediately expanded himself into 7 forms. Each one of them so there were 7 Krishnas. Just as there were 7 bulls, now there were 7 Krishnas. แล้วก็ Krishna ก็เตรียมตัวในการที่จะไปต่อสู้แล้วพระองค์ก็ทรงขยายร่างของท่านออกไปเหมือนกับมีกระบือทั้งหมด7 ตัวเนี่ย Krishna ก็แบ่งออกเป็น7 องค์ And each of the Krishnas, they caught hold of the bull, each bull, and they put the rope through its nose. แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการเริ่มโดยทั้งกระบือทั้ง7เนี่ยก็ได้ปล่อยเชือกไป And this way each of the bulls were brought under control by Krishna. แล้ว Krishna ก็ทรงใช้เชือกในการจัดการกับพวกวัวนี้พวกโคนี้เนี่ยแต่ก็ทำให้พระองค์เนี่ยทรงสามารถควบคุมมันได้ทั้ง7 ตัว Now, one of the reasons why Krishna expanded himself into 7 was because he wanted to convince the daughter of the king. He wanted to convince her about something. ทำไม Krishna ถึงต้องแยกร่างออกมาเป็น7 คน7 พระองค์เนี่ยก็เนื่องจากอยากจะเหมือนกับเอาชนะใจของธิดาท่านอีก Krishna had already married other women. เพราะว่า Krishna เนี่ยทรงเข้าพิธีสมรสกับผู้หญิงคนอื่นแล้ว Right? The first queen was Rukmini, and then there was Satyabhama, and then we heard about Kalindi and Mitravinda. เพราะ Krishna เนี่ยได้แต่งไปกับประมาณ4 คนแล้วก็คือ
ชื่อที่กุรุมาระกล่าวมาเมื่อกี้นี้4 คน Rukmini, Satyabhama, แล้วก็เอ่อ and then อาลินดี Kalindi and Mitravinda, และวินญาณ and now this is Satya or Nagnajiti. อันนี้นะก็จะเป็นสัตยาหรือว่านักนาจิติ So she may be worried that, oh, my husband, Krishna, he's already got many wives, so he won't be able to have any, maybe not get much time to be with me. เพราะว่าแล้วนางเนี่ยก็เริ่มคิดว่าโอ้คริชนาเนี่ยมีภรรยาหลายคนแล้วก็อาจจะแบบว่าแบ่งเวลามาให้ข้าเนี่ยได้ไม่มาก So Krishna shows her that he can expand himself many times and he can be with each of the queens. แล้วการที่พระองค์ทรงแบ่งแยกออกมาเป็น7 องค์เนี่ยก็ทำให้นางเนี่ยรู้ว่าพระองค์เนี่ยสามารถแบ่งแยกแบบนี้แล้วก็อยู่กับหลายๆคนได้ในเวลาเดียวกัน Like Krishna wants to encourage this young woman, Satya, who's becoming his new wife. He wants to encourage her that he has many forms, he has many expansions, and he can be with each of the queens. ชาก็อยากจะให้ความมั่นใจกับนางสัตยาว่าไม่ต้องกังวลไป So when he's with one queen, it doesn't mean that he cannot be with any other queen. การที่ท่านเนี่ยการที่พระองค์จะอยู่กับธิดาองค์หนึ่งเนี่ยนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะไปอยู่กับธิดาอีกองค์หนึ่งไม่ได้ Krishna could be with each and every wife at the same time. คริชนาสามารถอยู่กับทุกคนได้ในเวลาเดียวกัน So Krishna brought the bulls under his control by putting the rope through their nose. คริชนาสามารถควบคุมกระบือนี้ได้โดยใช้เชือกเนี่ยร้อยในจมูกของพวกเขาไป So in this way Krishna took away the pride and the strength of the bulls. They became humble. แล้วคริชนาเนี่ยก็เอาความแข็งแกร่งแล้วก็ความอ่างการของกระบือเนี่ยไปทำให้เขาเนี่ยมีความอ่อนน้อมถ่อมตน They had previously they're very famous and everybody knew about them, but now they became humble. They lost all their pride. ในอดีตเนี่ยเขาเป็นคนดังมากแล้วก็เป็นสัตว์ที่ดังมากแล้วก็มีชื่อเสียงมากทุกคนรู้แล้วชื่อเสียงก็เรื่องลือแบบทุกคนรู้จักก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีความยิ่งยโสมากขึ้น And Krishna had ropes he tied them up and he pulled them just like a child will pull a little toy wooden bull. คริชนาเนี่ยก็มัดเขาทุกคนแล้วก็ดึงมาเหมือนกับเด็กน้อยที่ดึงเล่นของเล่น So when the king saw Krishna do this, the king was astonished and he was very happy. หลังจากที่กษัตริย์เห็นคริชนาทำสิ่งนี้เนี่ยก็รู้สึกภูมิใจมากแล้วก็ยินดีใจมาก And he immediately brought Satya and he presented her to Lord Krishna. แล้วก็ท่านก็เอาลูกสาวเนี่ยสัตยาเนี่ยเอามาเสนอให้กับคริชนา And Krishna immediately accepted Satya as his wife. แล้วคริชนาก็ยอมรับสัตยาเนี่ยเป็นภรรยาของตน And so they had a marriage ceremony and there was a big marriage arranged. And all the wives of King Nagnajit, they all came to see the marriage of their daughter. แล้วก็ทุกคนพิธีงานแต่งเนี่ยก็เริ่มขึ้นแล้วทุกคนก็มาในงานของกษัตริย์นักนาจิต And they were very happy to see that Satya got Krishna as her husband. และทุกคนก็มีความสุขมากที่เห็นสัตยาเนี่ยได้คริชนาเป็นสามี So because the king and the queens were all very happy, there was a big celebration all over the city. แล้วก็
แล้วก็งานนี้เนี่ยก็ได้จัดแบบยิ่งใหญ่มากก็มีผู้คนมาเฉลิมฉลองมาเข้าพิธีเนี่ยเยอะแยะมากมาย And everywhere you could hear the sound of the conch shell and kettle drums and other vibrations of music. แล้วก็ที่ทุกคนเนี่ยก็จะสามารถได้ยินเกี่ยวกับการเป่าหอยซาการแบบว่าทำเสียงดนตรีนี่เยอะแยะทุกที่เต็มไปหมดทุกคนจะได้ยินนะ And the brahmanas, they gave their blessings to the newly married couple by chanting prayers and giving blessings. บราหมณะเนี่ยก็จะให้พรกับคู่สมรสใหม่พราหมณ์ก็มาให้พรกัน And everybody in the city, they all dressed, they all decorated themselves very colorfully with different ornaments. แล้วก็มีการแบบว่าตกแต่งตนเองเนี่ยด้วยเครื่องประดับที่สวยงามมาก And the King Nagnajit was so happy, he gave a huge dowry to his daughter and to Krishna. แล้วกษัตริย์นักนจิตเนี่ยก็คือดีใจมากเลยให้ดาวรีที่ยิ่งใหญ่มากกับลูกสาวของตนเองและกฤษณา He gave him, first of all, he gave 10,000 cows. อันดับแรกเนี่ยให้10,000 เชือกของวัวให้วัว 10,000 ตัว And then gave him 3,000 well-dressed young maidservants, all ornamented, nice ornaments, gold ornaments. แล้วก็ให้สาวรับใช้เนี่ย 3,000 คนแต่งตัวอย่างสวยงามด้วยเครื่องประดับอย่างดี So this is the system. When a king, whenever someone from the king's family will get married, then they have to do like this. They have to give this kind of dowry. เหมือนเป็นวัฒนธรรมเพราะว่าถ้าลูกสาวของกษัตริย์เนี่ยเข้าพิธีสมรสเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เขาได้ When the girl goes, she'll go with at least 12, at least 12 maidservants will go with her. แล้วเวลาธิดาไปเนี่ยก็จะมีนางสนมหรือนางสนมไปรับใช้ด้วยประมาณเป็นพันนาง And after giving the cows and the maidservants, then the king also gave 9,000 elephants. หลังจากที่ได้ให้ผู้รับใช้ก็ให้โคแล้วเนี่ยก็ยังให้สินสอดแล้วก็ยังให้ผู้รับใช้ไปอีก He gave 9,000 elephants. 9,000 เชือกช้างให้ช้างไป 9,000 เชือก And he gave 100 times more chariots, and that means he gave 90,000 chariots. แล้วก็ให้ 90,000 ราชรถไปอีก Oh, no, not 90, 900,000 chariots. 9,900 ราชรถเนี่ยให้ไป 900,000 คัน And he gave 100 times more horses than chariots, so he gave 90 million horses. แล้วก็ทรงให้มากกว่าราชรถเนี่ย90 ตัวนั้นก็คือให้ชายรับใช้กับม้าเนี่ย100 เท่าไปอีก And he gave 100 times more men servants than horses. แล้วก็ให้ผู้เลี้ยงชายหญิงผู้รับใช้เหล่านี้เนี่ยให้กับกษัตริย์เนี่ยให้ไปอีกมากกว่านั้นอีก So this is many kings, they have many maid servants and men servants in their kingdom, in their palace. ก็คือก็ได้ไปทั้งผู้นางสนมที่เป็นหญิงแล้วก็นางสนมที่เป็นชายเนี่ยเยอะแยะมากมาย And they maintain them just like it's their own children or family. แล้วก็ดูแลพวกเขาเหมือนเป็นลูกของเขาเอง So after give the charity, then the king
said farewell to his daughter and Krishna, and they went back to Dwarka. หลังจากที่ส่งกฤษณาแล้วก็ลูกสาวแล้วเนี่ยแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยก็ได้กลับไปที่เมืองดวาริกา And they were guarded. He gave them soldiers to guard them on the way. แล้วก็พวกเขาเนี่ยก็ได้มีทหารติดตามมาด้วยมากมายคอยดูแลรักษาความปลอดภัย And the king was happy to see his daughter happily married. แล้วกษัตริย์ก็มีความสุขมากที่เห็นลูกของตนเองเนี่ยได้เข้าพิธีสมรสอย่างมีความสุข So before the marriage, before Satya's marriage with Krishna, there'd been many different other kings who tried to come there. ก่อนที่สัตยาเนี่ยจะแต่งงานกับกฤษณาเนี่ยก็มีกษัตริย์หลายองค์ที่พยายามมาที่นั่น And even some of the princes were coming from the Yadu dynasty. They'd also come and they'd tried to win to get Satya for their wife. แล้วก็มีมาจากราชวงศ์ยาดูด้วยเพื่อที่จะชนะการแข่งขันในครั้งนี้แล้วก็เพื่อที่จะได้สัตยาเนี่ยเป็นภรรยาของตน So when they heard that Krishna had succeeded, that he'd tied up all the 7 bulls and he'd married Satya, then they were envious. เมื่อพวกเขาได้ข่าวว่ากฤษณาเนี่ยชนะการแข่งขันในครั้งนี้ไปแล้วแล้วก็ได้สัจจะไปครองแล้วเรียบร้อยเนี่ยทำให้พวกเขาเกิดความอิจฉาขึ้น And all these princes, they all came around Krishna and then they fired arrows and they began to fight with Krishna. แล้วพวกเขาเนี่ยก็เลยจับดาบขึ้นเพื่อที่จะทำการต่อสู้กับกฤษณาพยายามยิงธนูใส่พระองค์ต่างๆนั้น But Arjuna was there, and Arjuna he took charge. He fought against all these kings and he defeated them and drove them away. แล้วอร์จุนะเนี่ยอยู่ที่นั่นพอดีก็เลยช่วยไว้แล้วก็ต่อสู้กับพวกกษัตริย์เหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ชนะแล้วก็ปกป้องกฤษณาไว้อย่างดี Because Arjuna is a very dear friend of Krishna, so Arjuna likes to do this service for Krishna. เพราะอร์จุนะเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีของกฤษณามากๆก็เลยชอบการทำการรับใช้กฤษณา Arjuna took up his bow, the Gandiva bow, and he chased all the princes, just like a lion chases the little animals. แล้วอร์จุนะเนี่ยก็ถือกันชันโผขึ้นแล้วก็ไล่พวกกษัตริย์เหล่านี้เนี่ยไปให้หมดก็ทุกคนก็หนีไปด้วยความกลัว And it said Arjuna drove them all away. He didn't kill any of them. He just got them all to run away, to leave Krishna alone. อร์จุนะเนี่ยไม่ได้ฆ่าพวกเขาเลยแต่อย่างใดแค่แบบว่าไล่ไปแล้วก็ไล่ให้พวกเขาเนี่ยหนีไป So in this way, Lord Krishna, with his new wife, Satya, and the big dowry, they came back to Dwarka. กฤษณากับภรรยาองค์ใหม่สัตยาเนี่ยแล้วก็ดาวรีเยอะแยะมากมายเนี่ยก็ได้กลับไปที่เมืองดวาริกา So Krishna had another aunt, and his other aunt, Kunti was one aunt of Krishna, but there was another aunt of Krishna whose name was Shrutakirti. แล้วก็กฤษณาเนี่ยมีคุณอาก็คือเป็นนางกุนจีและมีคนหนึ่งชื่อว่าสุรตกิรติ And she was married, and she lived in Kaikeya province, and she had a daughter whose name was Bhadra. และนางเนี่ยก็อาศัยอยู่ในเมืองที่ชื่อว่าไคเคยะแล้วก็มีลูกสาวที่ชื่อว่าบัดรา So Bhadra wanted to marry Krishna, and so her brother gave her to Krishna. บัดราเนี่ยอยากจะเข้าพิธีสมรสกับกฤษณาแล้วก็เป็นพี่ชายก็ให้เขาเนี่ยกับกฤษณาไป And Krishna accepted her as his wife. แต่กฤษณาก็ยอมรับเขาเป็นสามีของตน And then there was one more wife Krishna got. He married the daughter of the king of Madras, whose name was Lakshmana.
แล้วก็ในแล้วกฤษณะก็ได้แต่งงานกับที่ได้คนหนึ่งชื่อว่าลักษมณะ So Lakshmana had all the good qualities. ลักษมณะเนี่ยมีคุณสมบัติที่ดีทั้งหมด And Krishna took her away. Krishna kidnapped her, just as Garuda takes the nectar away from the demigods. แล้วกฤษณะเนี่ยก็ได้ฉุดนางเหมือนกับพญาครุฑที่ฉกเอาเหยือกน้ำพิษไปจากมือมาร They were having a Swayamvara ceremony where she was going to pick her husband, but Krishna just came and kidnapped her. แล้วเขาตอนนั้นเนี่ยมีพิธีกรรมโซยมพรหรือว่าโซยมวาราอยู่และกฤษณะเนี่ยก็ได้มาในงานแล้วก็ลักพาตัวนางไป So this way Krishna got 5 new wives. และในลักษณะนี้เนี่ยกฤษณะก็ได้แต่งงานกับเจ้าหญิงทั้งหมด5 องค์ Right? There was Kalindi, and then Mitravinda, and then Satya, and then we heard Bhadra, and now Lakshmana. Okay? ทั้ง5 คนที่ได้กล่าวมาเมื่อกี้นี้นะคะ So this is mentioned all in this chapter, 5 wives. แล้วก็เป็นรายชื่อที่มีหมดในที่ได้กล่าวมาในบทนี้ทั้งหมด But actually Krishna had many thousands of wives beside these. กฤษณะเนี่ยมีอีกเป็นพัน Haribol? Archana? กฤษณะ Are you there? Can you hear me? yes No, your voice is very poor. Come on. กฤษณะ Yes. What happened? I don't know I'm just talking normally Are you using a mobile phone again? no I think maybe some message coming I think maybe that because of that Okay. So Krishna had thousands of wives. And he got these wives after he killed a demon named Bomasura. แล้วก็มีภรรยาเยอะมากแล้วก็ได้สังหารมารที่ชื่อว่าโบมาซูระ All these young girls, they were all held prisoners in the palace of Bomasura, and Krishna released them and married them all. แล้วก็พวกนางเนี่ยเหมือนก็ถูกจับไปเป็นจำเลยแล้วก็กฤษณะเนี่ยก็ไปช่วยเขาแล้วก็กฤษณะก็แต่งงานกับสาวเป็นพันๆคนนี้ที่ถูกโบมาซูเรียเนี่ยจับไปขังไว้ในราชวัง So we will hear about that in the next chapter. เราก็จะฟังเกี่ยวกับเรื่องนั้นในบทต่อไป Okay, so we will stop here today. เดี๋ยววันนี้เราก็จบคำบรรยายไว้เพียงเท่านี้ Okay, so 5 wives were married by Krishna in this chapter. And these 5 wives added to the 3 others. Remember the 3 others? อันนี้5 คนนี้ก็ได้เข้าพิธีแต่งงานกับกฤษณะแล้วก็มีอีก3 คนก่อนหน้านี้จำ3 คนก่อนหน้านี้ได้ไหมคะ The first 3, Rukmini, Satyabhama, and then Rukmini, Satyabhama, and the other one was, well, Rukmini, Satyabhama, and Jambavati. Oh yeah, Jambavati. Thank you, Mataji. Yeah. Thank you. That's right, Jambavati, the daughter of Jambavan. So ก่อนหน้านี้ก็ได้แต่งงานกับ3 คนตอนแรกคือรุกมินีสัตยบามาแล้วก็จัมบาวติ and then here we have 5 more, right? Kalindi, Mitravinda, and then Satya,
and then Bhadra and Lakshmana. So those are the 8 principal queens of Lord Krishna. แล้วก็แต่งงานใหม่เพิ่มอีกกาลินดีมิตรวินดาสัตยาแล้วก็อะไรนะสัตยาแล้วก็อีกสองคนอีก5 คนเนี่ยเพิ่มอีกก็ทั้งหมดก็เป็น8 คนเพราะฉะนั้น8 Bhadra and Lakshmana. แล้วก็ลักษมณ์ Alright, so 8 principal queens, just like Krishna in Vrindavan, 8 principal gopis. So Krishna in Dwarka, he has also 8 principal queens. เหมือนกับกฤษณาตอนอยู่ดวารกาที่จะมีโกปี8 นางเนี่ยตอนนี้ตอนอยู่ที่มัทุราก็มีตอนอยู่ที่นี่ก็มีธิดา8 คน 8 นาง Alright, so the 8 gopis, you know, Tungavidya, Chitra, Champakalata, Lalita, Vishaka, Induleka, Rangadevi, Sudevi. They're the 8 gopis in Vrindavan. ชื่อเมื่อกี้ที่กล่าวมาเป็นชื่อของโกปี8 นาง But Krishna in Dwarka, the queens in Dwarka, they're different from the gopis. แต่ว่าเจ้าหญิงที่ดวารกาเนี่ยต่างจากโกปีทั้ง8 นาง Okay, we'll stop and ask what are the questions. เดี๋ยววันนี้ก็จะจบคำบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็จะถามว่าใครมีคำถาม Yes, Kunarash, I think Shaya Mataji raised her hand. Hare Krishna, Guru Maharaj, Dandavat Pranam, please accept my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. อาจารย์แปลให้พี่หน่อยนะคะคือพี่เคยได้ยินสาวกเมืองนอกพูดกันว่าเหมือนกับว่ามานะคะแบบมาในยุคกะลียุคเนี้ยเหมือนกับว่าไม่มีมารเป็นตัวเป็นตนแต่ว่าสามารถอยู่ในจิตใจคนทุกคนได้เขาพูดเหมือนกับว่ามารเนี่ยสามารถปลอมตัวเป็นสาวกเพื่อที่จะมาปฏิบัติเพื่อจะขอความหลุดพ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เลยอยากจะถามครูมหาราชว่ามีความคิดเห็นว่ายังไงแล้วมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ She heard about it. She heard that in Kali Yuga there is not a demon like we can see that they are a demon like that, but they are inside of every human being. And sometimes this demon they also come in the form of devotee, so that they can get the liberation or something like that. Is that true? Well, I never had any demon came as devotee, but sometimes devotees have to become demons. Sometimes they get cursed and they become demons, but then they go back to Godhead. แต่ไม่เคยได้ยินแบบนี้มาเหมือนกันแต่ว่าบางครั้งเนี่ยในอดีตเนี่ยอาจจะมีสาวกแบบว่าโดนแช่งมาให้แบบว่ากลายมาเป็นมารบ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็จะได้รับความหลุดพ้นแล้วก็ได้ไปหาพระเจ้า Just like Vritasura, he was Maharaj Chitraketu. So Maharaj Chitraketu got cursed by the wife of Lord Shiva, and so he became Vritasura. He became a big demon, but he was still a devotee. But he got killed by Indra, and he went back to Godhead. เหมือนกับท่านเหมือนกับมาที่ชื่อว่าจิตสูรเนี่ยซึ่งตอนแรกเนี่ยท่านเนี่ยเป็นกษัตริย์จิตรเคตุแล้วก็โดนภรรยาของพระศิวะเนี่ยสาปแช่งและตอนหลังเนี่ยก็ได้ทำการต่อสู้กับพระอินทร์จนแพ้ไปแล้วก็เขาก็หลุดพ้นไป Yeah, and other demons, just like Giant Vijay, they got cursed and they came down to earth. They had to take birth as demons 3 times before they went back to Godhead.
เหมือนกับใจวิจัยที่เกิดมาเกิดในโลกมนุษย์ถึง3 รอบด้วยกันเป็นมา3 ชาติแล้วหลังจากนั้นก็ได้กลับไปหาจักร So like that, sometimes it happens that devotees, they get cursed to become demons, and they have to take the demon body, and then they go back to God. บางครั้งนะเขาก็จะมาเกิดมาแบบว่ารับร่างมารมาเกิดอะไรอย่างนี้แล้วหลังจากนั้นก็จะได้รับความหลุดพ้นแล้วก็ได้ไปหาจักร Because Krishna likes to fight, so when he fights, he just cannot fight with anybody, because they're not good enough fights. So Krishna sends, sometimes he'll send devotees into the material world to become demons, to give him a good fight. กฤษณะเนี่ยต้องการที่จะต่อสู้แต่ว่าถ้าเกิดเขาต่อสู้เองเนี่ยก็จะต่อสู้ไม่ได้มากขนาดนั้นก็เลยจะต้องส่งแบบว่าคนที่มีอำนาจมากจริงๆมาต่อสู้กับพระองค์ถึงจะสนุก Okay. Is that alright, Shaya? Yes, Guru Maharaj, but I have a little bit question. อาจารย์นะคะอธิบายให้กรุมหาราชฟังหน่อยคือเหมือนกับว่าสาวกคนนั้นพูดเมนชั่นเหมือนกับว่าสาวกบางคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอุทิศตนเสียสละรับใช้โดยไม่บริสุทธิ์เหมือนเขาคาดหวังการสนองประสาทสัมผัสอะไรประมาณนี้เขาก็เลยพูดเรื่องนี้ขึ้นมาว่าเหมือนเป็นการกระทำของมารอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็เลยเกิดความสงสัยอาจารย์นะประมาณโอเคอันนี้ไม่ใช่คำถามใช่ไหมคะบอกเฉยๆใช่ไหมคะแต่ว่าพี่ก็เลยถามดูอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ก็มีความสงสัยว่าถ้าเกิดว่าเหมือนสาวกบางคนมีเขาเรียกว่าอะไรมีธรรมชาติของมารอยู่อ่ะมันจะเป็นเหมือนที่เขาพูดกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณShe said because she can see some devotee that they are doing devotional service but not in the pure level or they still expect some material enjoyment or sense gratification like that. So that's why she thought that maybe they have like demoniac mentality being hidden somewhere with them. No, that's just they're mixed devotees. They have to become pure devotees. They need more time. They need guidance. They need more training. สำหรับพวกนั้นก็คือเขาต้องใช้เวลาค่ะคือเขาต้องปฏิบัติไปอีกเยอะ Okay, thank you, Guru Maharaj, for your explanation. Get well soon, Guru Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay, Vaishnava Vani has a question. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. I have 3 quick questions. Whether these wives of Lord Krishna, they are ordinary living entities or can an ordinary living entity desire to marry Lord Krishna? And why Krishna asked... Okay, let's take them one at a time. Are they ordinary living entities? No, not exactly. They're not exactly ordinary. Just like we said, Kalindi, she's the daughter of the sun god. They're very special ladies. These different ladies, Krishna's wives in Dwarka, they represent Krishna's different energies. Even the 16,000 wives are not ordinary. They're all manifestations of Krishna's different energies. คำถามแรกนะคะถามว่าภรรยาของกฤษณะทั้งหลายเนี่ยพวกเขาเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตธรรมดาไหมและสิ่งมีชีวิตธรรมดาเนี่ยสามารถต้องการที่จะอยากได้กฤษณะมาเป็นสามีหรือครอบครองกฤษณะได้ไหมแต่ดีกรุมาตอบว่าพวกเขาเนี่ยไม่ใช่สิ่งมีชีวิตธรรมดาเลย So can ordinary people aspire to become the wife of Krishna? Well, you can become the servant. You can follow in the footsteps of the wives of Krishna. But you cannot actually become a wife of Krishna, but you can follow in the footsteps. Just like we cannot become Mother Yashoda, we cannot become Radharani, we cannot become one of the queens of Dwarka, but we can follow in the footsteps of these people. อาจารย์
เราอาจจะไม่ได้เป็นพวกเขานะเราอาจจะไม่ได้ปรารถนาอยากจะเป็นแบบว่าเป็นสามีของคริชนาหรืออะไรแต่ว่าเราเนี่ยไปเจริญรอยตามพวกท่านได้นะพวกท่านที่มีความปรารถนาเหล่านี้ แต่ว่าเราควรที่จะมีความต้องการที่จะอยากเป็นผู้รับใช้เราสามารถเจริญรอยตามของราดานี้ได้นะคะ Second question. Why Krishna asked Nagnajit the hand of Satya without fulfilling the condition initially? Is it a test for Nagnajit or? Well, Krishna's a Kshatriya. He said Kshatriyas don't beg. They don't ask anybody for anything. They want something, they just take. ตอบว่าคริชนานะคะเป็นกษัตริยเพราะฉะนั้นกษัตริยเนี่ยกษัตริย์เนี่ยจะไม่ขออะไรอยากได้อะไรเนี่ยก็จะเอา Right? I told about the lotus flower. Bhima wanted to take a lotus flower. The one Gandharva said, no, you have to get permission. Bhima said, I'm a Kshatriya. I don't take permission from anybody. แล้วมันก็เพิ่งเล่าเรื่องดอกบัวไปแล้วก็บอกว่าที่กษัตริยที่บีมเนี่ยไปเอากิบดอกบัวแล้วก็สุดท้ายเขาบอกให้ขออนุญาตก่อนบีมบอกว่าข้าเป็นกษัตริย์ข้าจะไม่ขออนุญาตใคร So Krishna was telling the king also, he said, you know, in our family, we don't pay for anything. If we want a queen, we don't pay to get the woman. We take the woman. แล้วก็ท่านก็บอกเหมือนกันว่าท่านก็บอกเหมือนกันว่าในครอบครัวของเราเนี่ยคือถ้าเกิดเราอยากได้ผู้หญิงเนี่ยเราก็จะไม่ขอผู้หญิงแต่เราจะไปชุดเอามาเลย Right? Is it clear? Yeah, now it's clear, Guru Maharaj. I was thinking why Krishna first didn't agree to subdue the bulls and get Satya's hand. Yeah, I was thinking like that. Yeah, because he's telling the king, we don't pay, we don't do it, we don't do what you want. We just take what we want. We're the king, we're the rulers, we just take what we want. We don't listen to you, what you want. We don't listen to your conditions. Yes, Guru. Yeah. You know, He goes to the Swayamvara and kidnaps the wives, but in the Swayamvara they can select Krishna, right, Guru Maharaj? yes, but he doesn't wait. He doesn't wait for all them. He just comes and he takes. Yeah, he could wait and just let her pick Krishna, but he chose to just take her before all the kings. Just come in front of all the kings and take her. Oh. Yes, Guru Maharaj. Because he's the Supreme Personality of Godhead. So he makes all these other kings angry. That's his pastime. Yeah? Yes, Guru Maharaj, yeah. And he got one wife, Lakshmana, from Madras province. So I was wondering, Chennai was previously named as Madras. Is it the same or can be? Yeah, I think must be the same, yeah? Okay. Yeah, now they changed the name to Chennai. Yeah. Okay. Thank you so much, Guru Maharaj. Hare Krishna. Yuvati Sachi? Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances, all Guru Srila Prabhupada. Why does even pious activity in material world lead to the degradation? Not only sinful activity, but pious activity also. For example, like charity or help to somebody lead to degradation, lead person to degradation. Well, sometimes if you give charity to someone who's unqualified to receive it, they don't know how to use the charity. Just like you give charity to somebody who's in the mode of ignorance, they'll use the money to go and buy drugs. Right? So you give charity, but it leads to degradation.
Yes, Guru Maharaj. So ทำ if there's some drunkard in the street and he's asking you for money, and you give him money, he'll go and buy more beer, buy more alcohol. So it leads to more degradation. So we have to be very careful who we give charity to. Yes, Guru Maharaj. Thank you. ฉะนั้นเราต้องมีความระมัดระวังในการให้ทานด้วยเพราะถ้าเกิดเราให้ทานในคนที่อยู่ในระดับอวิชชาเนี่ยเขาจะเอาทานที่เราให้เนี่ยไปทำในสิ่งไม่ดีไปซื้อยาไปซื้อสิ่งเสพติดมาทำอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็จะเป็นหนึ่งในการกระทำบาปของเขาไปด้วยดังเราต้องดูด้วยว่าเราให้ทานกับใคร Okay, are there any questions from the Chinese devotees in the chat? I can't see anything. สติมาติ没有问题，古代，今天我们中国方面有没有问题？没有问题啊，我们昨天早上啊回答他们的问题。对，古代，我这儿有一个新人有一个问题，但是跟今天讲课不是很相关。没问题。他的问题什么？他就是想知道，如果一个人在离开躯体的时候，捐献器官的话，就是捐器官的话，对我们的这个灵性和就是之后有什么影响没有？可不可以做？这个器官是什么？这个那个东西，这个是一个方法。他们就是人体的，比如我捐献眼睛啊，捐献肝脏啊。他们没有自觉离开身体。对，就是看叫什么 organ 哦。所以新冠organ 的意思。捐献就是在人离开身体的时候要捐献这个。给别的人，我们的新冠。对。所以他的问题是什么？就是这个会对我们的灵性或者是我们死后的转生有影响吗？没有，一般没有。可以做捐献吗？可以啊。我们应该给奉献者，捐给奉献者。如果我们把我们的新冠捐给一个业报主义者，也不好。那他们用我们的感官做不好的事情，对我们也不好啊。Yeah, we don't like to give charity to people who are not devotees. So if we give our organs to people, maybe at the time of death we say, you can take my eyes, or you can take my liver or my kidneys, and you can give them to somebody who wants a transplant. Then if we receive these organs from someone, it's not really going to affect us. We're not going to get any karma. Okay. So we can give, right? Yeah, if you want. Yeah, I mean, we would like to give our organs. If we're going to donate our organs, we would like to give them to devotees. ก็หมายถึงอันนี้ทำในเรื่องเงินก็โอเคแต่แล้วถ้าเกิดว่าในเรื่องของอวัยวะอย่างนี้บางทีเราไปเราอาจจะบอกว่าเราขอให้ตรงนี้ให้อวัยวะชิ้นนี้กับใครอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นการดีเนี่ยคือการเราให้อวัยวะของเรากับสัตว์ Just like heart transplant,
Now, if you get somebody else's heart, so is it going to change the person? No, because what happens is, just like you have a motor car and you want to change the seat in the motor car. So the driver gets out of the car and they put in a new seat in the car. So then the same driver gets back in the car. So the driver is like the soul. So you change someone's heart, then the soul gets out of one heart, it gets in the new heart. It's the same soul, but it's going in a different heart. Just like you change the seat in the motor car, right? The motor car, you can change the seat. And so the same way you can change the heart, or you can change the organs of the person, but the person's still the same, because the soul is the same. Mm-hmm. เหมือนกับร่างกายเนี่ยมีการเปลี่ยนสมมติบางทีเนี่ยหัวใจเรามีปัญหาเราก็ต้องผ่าตัดหัวใจเปลี่ยนหัวใจแต่ว่าหัวใจมีการเปลี่ยนแปลงก็จริงแต่ว่าดวงวิญญาณเนี่ยจะยังคงอยู่เหมือนกับรถซึ่งรถเนี่ยบางทีอะไรอันนู้นเสียอะไรอันนี้เสียนะเราก็ต้องมีการเปลี่ยนอะไรแต่ว่าคนขับเนี่ยก็ยังคงเป็นคนเดิมอยู่ Some of the devotees, they get organ transplants. เราก็เห็นสาวกได้ว่าสาวบางคนก็มีการแบบว่าผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะ Of course, it's a lot of trouble and it's a lot of expense, but some people's lives are very important. Some people's lives are more important than others. มันก็ต้องมีบางคนก็มีการแบบว่าเสี่ยงชีวิตบ้างนู่นนั่นนี่เขาก็จะมีการทำให้แต่ว่าบางทีบางครั้งเนี่ยชีวิตบางคนชีวิตทุกคนมีความสำคัญเท่ากันแต่ว่าชีวิตบางคนเนี่ยมีความสำคัญมีความจำเป็นมากกว่าในบางครั้ง And some people have more money. Some people can afford to have organ transplant. Some people cannot. ก็บางคนก็ไม่มีเงินก็ไม่สามารถที่จะมีเงินมากพอในการที่จะต้องไปซื้ออวัยวะเพศซื้ออวัยวะคนอื่นมาอะไร So Padma has her hand up. Padma has a question. Yes, Gurudev. Hare Krishna. Accept my humble obeisance, Gurudev. All glories to Srila Prabhupada. Gurudev, now supposing we give an organ, supposing eyes or something else to a person who really needs a transplant, do we get karma? It's a non-devotee. He's a non-devotee. You mean Yes, at the time of death, you're going to donate your eyes? No, I'm just asking. I just want to know. Because there are some people who donate to a non-devotee, any organ to a non-devotee. Then what do we get? Do we get karma? Well, every activity, there's some karma, right? There's Yes. Every activity, everything you do, there's going to be some karma. And so you're doing that activity, you donate your organ to someone, and so you get some karma. Maybe the karma in the future, they'll give you back an organ in the future. Oh. Or maybe in the next birth? Yeah, maybe in the next birth, they'll give you an organ. Oh, so that means it's a give and take policy. Huh? That means it's a give and take policy. Yes, that's a material world, right? You give something, you know, there's some karma, there's going to be some karma there. You know, you get karma, you get the inconvenience. It's not easy to have people, they cut out your organ from your body, it's painful, you know, you have to go in the hospital, you have to be there, people cut your body, take out the organ. Yes, Gurudev. There's pain there, there's discomfort there. Yes. Okay. Okay, thank you, Gurudev. Some people will do these things, like maybe they want to give the organ for someone, family member,
or somebody who is very dear to them, they love very much, they want to give their organ for them. Okay. And sometimes somebody just dies, so from the dead body they get, a young person dies and the organs are young, so they take their organs and they give the organs to somebody else who needs the new organs. Yeah, then also karma is there. Huh? Then also the person who dies, if they remove his organs, then also he gets karma? No, a person's dead, he's already dead, so Okay. it's not going Then no karma. No. Okay. Okay, thank you, Gurudev. Okay, no more questions here, Archana? No, Guru Maharaj. Okay, so we'll stop here tonight. Thank you very much. Okay, thank you, Guru Maharaj. Thank all the Thanks. devotees, thank all the translators, and take care. Have a nice weekend. Hare Krishna, Srila Prabhupada Ki Jai. Jai. Guru Maharaj ki jai.